สวัสดีครับทุกคน Today we are going to learn about two very common Thai verbs ขึ้น and ลง which are often translated as up and down in English. They may seem simple, but I like to show you that their usage in Thai is much broader than you might expect. ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ As I mentioned earlier, ขึ้น and ลง are two verbs with a very broad range of meaning and usage in Thai. In some situations, they can be translated directly as up and down in English, such as ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดลงบันไดลงบันไดลงบันไดขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาลงเขาลงเขาลงเขาเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นเดินลงเดินลงเดินลงวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดลงกระโดดลงปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นปีนลงปีนลงปีนลงราคาขึ้นราคาขึ้นราคาขึ้นราคาลงราคาลงราคาลง However, there are also many situations where the meaning do not match English so directly. Let's start with the first group. In this context, this word can be used with all types of transportation, and in Thai, ขึ้น and ลง are placed before the name of the vehicle. Let's start with motorcycles. มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ This word comes from the English word motorcycle. In Thai, people usually call it มอเตอร์ไซค์ or shorten it to มอไซค์มอไซค์มอไซค์ขึ้นมอไซค์ขึ้นมอไซค์ลงมอไซค์ลงมอไซค์For example จะไปไหนอ่ะติดรถไปด้วยสิจะไปไหนอ่ะติดรถไปด้วยสิได้สิขึ้นมาเลยจะลงตรงไหนบอกด้วยนะได้สิขึ้นมาเลยจะลงตรงไหนบอกด้วยนะได้สิขึ้นมาเลยจะลงตรงไหนบอกด้วยนะNext are cars, taxis, and buses. In Thai, these are called รถยนต์รถยนต์รถยนต์ taxi, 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 and รถเมล์รถเมล์รถเมล์ You can also simply call off of them รถif both people already know which type of vehicle they are talking about. When getting into or out of these vehicles, we say ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถลงรถลงรถลงรถ For example ขอโทษนะครับจะไปสยามต้องขึ้นรถเมล์ฝั่งไหนครับขอโทษนะครับ
จะไปสยามต้องขึ้นรถเมล์ฝั่งไหนครับขึ้นฝั่งนี้ถูกแล้วครับแต่คงจะอีกนานขึ้นแท็กซี่ไปจะเร็วกว่าขึ้นฝั่งนี้ถูกแล้วครับแต่คงจะอีกนานขึ้นแท็กซี่ไปจะเร็วกว่าขึ้นฝั่งนี้ถูกแล้วครับแต่คงจะอีกนานขึ้นแท็กซี่ไปจะเร็วกว่า Another example ไปเยาวราชครับพี่ไปเยาวราชครับพี่ขึ้นรถได้เลยครับจะลงช่วงไหนของเยาวราชครับขึ้นรถได้เลยครับจะลงช่วงไหนของเยาวราชครับขึ้นรถได้เลยครับจะลงช่วงไหนของเยาวราชครับลงตรงร้านก๋วยจั๊บค่ะลงตรงร้านก๋วยจั๊บค่ะลงตรงร้านก๋วยจั๊บค่ะ Next are trains, the BTS and the MRT. In Thai, a regular train is called รถไฟรถไฟรถไฟ The BTS and MRT are also commonly called BTS and MRT. If you are not sure whether it's a BTS or MRT line, you can use the more general term รถไฟฟ้ารถไฟฟ้ารถไฟฟ้า The word ไฟฟ้า means electricity. So รถไฟฟ้า literally means electric train. It is a general term for trains powered by electricity, such as the BTS and MRT. For example, พรุ่งนี้มีนัดที่ทองหล่อไปยังไงเร็วสุดอ่ะพรุ่งนี้มีนัดที่ทองหล่อไปยังไงเร็วสุดอ่ะแถวบ้านเธอมี BTS ไหมถ้ามีก็ขึ้น BTS มาลงที่สถานีทองหล่อนั่นแหละเร็วสุดแถวบ้านเธอมี BTS ไหมถ้ามีก็ขึ้น BTS มาลงที่สถานีทองหล่อนั่นแหละเร็วที่สุด Next is airplanes. In Thai, an airplane is called เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน Sometimes Thai people shorten it to simply เครื่องเครื่อง When we talking about boarding or leaving a plane, we say ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องลงเครื่องลงเครื่องลงเครื่อง For example พรุ่งนี้ว่างไหมไปส่งที่สนามบินหน่อยพรุ่งนี้ว่างไหมไปส่งที่สนามบินหน่อยได้สิขึ้นเครื่องที่ไหนอ่ะดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิได้สิขึ้นเครื่องที่ไหนอ่ะดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ Another example วันนี้ตอนเย็นว่างไหมมารับที่ดอนเมืองหน่อยวันนี้ตอนเย็นว่างไหมมารับที่ดอนเมืองหน่อยได้ลงเครื่องกี่โมงได้ลงเครื่องกี่โมงลงตอนบ่าย3:20อย่าสายนะลงตอนบ่าย3:20อย่าสายนะ Next is boats. In Thai, a boat is called เรือเรือ This is where things can become a little confusing, even for native Thai speakers. Traditionally, Thai speakers often say ลงเรือลงเรือ when boarding a boat. The reason comes from the way transportation by boat developed in Thailand. In the past, most boats were small rowing boats or long-tail boats, and the boat itself was usually lower than the pier. As a result, people physically moved downward when stepping from the pier into the boat. Today, however, there are many different types of boats
and their height vary considerably. Because of this, I would recommend using both forms depending on the situation. If you are boarding a large boat that size higher than where you are standing, you can use ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ If you're stepping down into a small boat, you can use ลงเรือลงเรือลงเรือ This follows the general Thai idea that ขึ้น and ลง often depend on whether you are moving to the higher or lower level. For example, จากบางกะปิไปประตูน้ำไปยังไงเร็วที่สุดอ่ะจากบางกะปิไปประตูน้ำไปยังไงเร็วที่สุดอ่ะลงเรือไปเร็วสุดช่วงเย็นรถติดขึ้นรถไฟฟ้าก็ต้องเปลี่ยนหลายสายลงเรือไปเร็วสุดช่วงเย็นรถติดถ้าขึ้นรถไฟฟ้าก็ต้องเปลี่ยนหลายสาย Another example ขึ้นเรือได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะย้ายจุดดำน้ำกันขึ้นเรือได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะย้ายจุดดำน้ำกัน As you can see, when Thai uses ขึ้น and ลง with transportation, the English equivalents are often board, get on, get in, get off, and get out, rather than simply up and down. That's one of the reasons these two words can be challenging for English speakers. Now, let's move on to another group. These are common word pairs that you may hear in everyday life. ลงรูปลงรูปลงรูปขึ้นฟีดขึ้นฟีดขึ้นฟีด For example เมื่อวานเที่ยวสนุกไหมเห็นลงรูปใน Facebook เพียบเลยเมื่อวานเที่ยวสนุกไหมเห็นลงรูปใน Facebook เพียบเลยเห็นด้วยเหรอเห็นด้วยเหรอเห็นสิขึ้นฟีดคนแรกเลยเห็นสิขึ้นฟีดคนแรกเลย Other common examples include น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำลงน้ำลงน้ำลงน้ำ means water ขึ้นเวทีขึ้นเวทีขึ้นเวทีลงเวทีลงเวทีลงเวทีเวที means stage. Now let's move on to the final group. In this group, ขึ้น and ลง appear as parts of compound words. I will separate them into two categories: words that use ขึ้น and words that use ลง. Let's start with ขึ้นขึ้นชื่อขึ้นชื่อขึ้นชื่อ The word ชื่อ means name ขึ้นชื่อ means to be well known or widely recognized. For example ข้าวซอยเป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคเหนือข้าวซอยเป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคเหนือ Next is ถ่ายรูปขึ้นถ่ายรูปขึ้นถ่ายรูป means to take photos. When Thai people say someone ถ่ายรูปขึ้น it means they look better in photos than they do in person. There are also many other words with ขึ้น that you may hear frequently. สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นรวยขึ้นรวย
ขึ้นรวยขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นฟังขึ้นฟังขึ้นฟังขึ้น Now let's move on to words that use ลงลงทะเบียนลงทะเบียนลงทะเบียนทะเบียน means registration or record ลงทะเบียน means to register Next is ลงโทษลงโทษลงโทษโทษ means punishment ลงโทษ means to punish There are also many other words with ลง that you may hear often ถูกลงถูกลงถูกลงผอมลงผอมลงผอมลงสั้นลงสั้นลงสั้นลงลดลงลดลงลดลงไหลลงไหลลงไหลลงเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลง So what do you think about ขึ้น and ลง I hope this video has helped you better understand how these two words are used in different Thai contexts. The example in this lesson are only a small sample. There are many more Thai words and expressions that use ขึ้น and ลง. Whenever you come across a new word that contains one of these two words, I'd like you to think about the two core ideas we talked about today, up and down, or high and low. In Thai, that's ขึ้น and ลง. That's all for this video. Thank you so much for watching. I will see you again in the next lesson. แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ